Iro mwancho mwigani gobono uyo kuriye kirego kiria kyo bagabana bwe county ya Nyamira Dr. Walter Onkundi Chanwa nigo nende omene nabakoli emirimo kurwase sector ya matatu imeyanse mire ya Ryonsune amo imese moye bunge ya Burabu amo nabasae na kubalire ire yogo chokubekirania magendero ase ensemo ye bunge iyo onyabago chokomochora buno mugabana obo gusyo bochoryo bonene ebwo mwaka ogocha korengana Chanwa nigo mugabana horabisi aterekenia magerera ndonsi wekera bono iga Iga. Mwananje ndiye koroye kyo bugamba na 2027. Abantu besikima badwanya nsongo mwaidabire. Byamono. Mare ngabara ngechukura ekaroto ikirega ali 2027. May God bless you so much. Nasai kama simono. Wakwane kando briefly monte challenges mo faces matatu industry. Ekaroto akore go saba ndagetomote nemoja kwa moja. Masoe rumo ekerogo mama yeteto koligia ase county ya Nyamira na ekerogo kyo bugabana. Kiroge kanene kabisa. After president Rogoro, the president ya county governor. Argoyo. Bono, ekina kirogo to koligia. And we are very serious about it. We have made a determination. We have decided that we are going for this seat. Aseki asengenjo county yetu ya Nyamira titora aroranga to anora matunda devolution. Mwako kwa mbanyaribo na amenyete ga igange na sito ga mwa yitwe arigoto kaga Abego wako 2013 wako wane wote kwa 2027 that's 15 years 15 years inumale comfortable nga ebintu biko bwa timbire Nyamira number 1 chipara nchiro chinyageta ali nchiro ito toka bai amaliwa na chinyageta ali amache nara baile bokere ngati chitawo nichaito nchiro welmed abana baito ngonyara jibasari abana baito ngoli kubale. So when I come a decision na yagere na chiri kwa mwa oja kuliye kerweke ikelinga ebinte bibyons bwere tawo koruno mugabana tibiro korwa se county ya Nyamira nigo turareta mato.